Абон нӕ алӕвӕрды хъайтар у нӕ республикӕйы аивадимӕ ӕнгом баст чи у, ахӕм адӕймаг. Уый ӕххӕст у куыд ӕрдзон курдиатӕй, афтӕ ӕппӕт хорз миниуджытӕй дӕр. Нӕ алӕвӕрды уазӕг абон у зарӕггӕнӕг Икъаты Милена. Уый фыццӕгӕм скъолайы хистӕркъласонтӕн ӕргомӕй радзурдзӕн йе сфӕлдыстад ӕмӕ цардвӕндаджы тыххӕй. Афтӕ ма сын бакӕндзӕн цалдӕр уынаффӕйы дӕр, кӕцытӕ сын рабӕздзысты сӕ дарддӕры царды. Дӕ бон хорз, Милена. Уӕ бонтӕ хорз. Махӕн тынг ӕхсызгон у, кӕй нӕ фӕуазӕг дӕ абон. Абон ныхас кӕндзынӕ ды фыццӕгӕм скъолайы хистӕркъласонтимӕ. Уыдон дӕм тынг ӕнхъӕлмӕ кастысты. Зӕгъ-ма, Милена, куыд цӕттӕ дӕ абон сывӕллӕттимӕ фембӕлдмӕ? Раст куы зӕгъон, мӕ тынг тыхсын, тыххӕй мӕм фыццаг хатт ахӕм фембӕлд. Иннӕрдыгӕй та фыццаг скъолайы куыстон, ӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ сӕ семӕ иумиаг ӕвзаг. Елена, зӕгъ-ма, цӕттӕ дӕ семӕ ӕргомӕй дзурынмӕ ӕмӕ сын сӕ фарстатӕн дзуаппытӕ дӕттынмӕ? Ӕмӕ бон куыд у, афтӕ сын сӕ фарстатӕн дзуапп кӕнджынӕн. Уӕдӕ тынг хорз табуафси. Дӕ бон хорз, Милена. Радзур ма нын, кӕм райгуырдтӕ ӕмӕ чи сты дӕ ныййарджытӕ? Дӕ бон хорз. Райгуырдтӕн Хуссар Ирыстоны, горӕт Цхинвалы. Ахуыр дӕр кодтон ам, ахуыры фӕдӕн ам. Мӕ ныййарджытӕ, мӕ мад ӕппӕты чысыл мыггагӕй джиотӕй. Индира хуыйны. Мӕхи цы хъуыды кӕнын ӕмӕ мӕхи цы нӕ хъуыды кӕнын, уымӕй кусы больницӕйы реанимацийы. Ӕртын аз мыл сӕ, ӕртын иу аз та мӕ мад кусы уым. Хъыгагӕн, фыдӕй сизӕр тынг раджы баззадтӕн, авд аз мыл ссыдис афтӕ. Хъуыды дӕр ӕй рӕстмӕ нӕ кӕнын. Фӕлӕ мӕ мад мӕ фыд дӕр у абоны онг, мӕ мад дӕр у. Кӕцы скъолайы ахуыр кодтай ӕмӕ чи уыдысты дӕ фыццаг ахуыргӕнджытӕ? Ахуыр кодтон аивӕдты лицейы. Мӕ фыццаг ахуыргӕнӕг уыди Людмила Яковлевна Гагиева. Сыппӕрӕм къласы онг ӕстӕй уый ӕндӕр кӕдӕмдӕр ахызтис кусынмӕ. Ӕмӕ мын сыппӕрӕм къласӕй суанг иуӕндӕсӕм къласы онг та уыдис Арина Гургеновна Булатаева. Абон дӕр сӕ Стыр бузныг сын журын, сӕрбӕрзонд сӕ дӕн. Ӕрмӕст мӕ фыццаг ахуыргӕнджытӕй мӕ къласгӕсӕй нӕ, фӕлӕ алкӕцы ахуыргӕнӕгӕй дӕр уымӕн ӕмӕ цы мын радтой, уымӕ ахуырырдӕм уый иу ахуыргӕнӕгӕй дӕр афтӕ нӕ зӕгъджынӕн, мӕ мын уыцы ахуыргӕнӕг цъусдӕр радтон. Фӕлӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, мӕ фыццаг ахуыргӕнӕг мӕ къласгӕсӕгӕн дӕн тынг стыр бузныг. Джанайты Аделинӕ, мӕнмӕ ис ахӕм фарст: кӕцы предметтӕ уарзтай ӕмӕ ахуыр кодтай иуыл тынгдӕр? Фыццагӕй сыппӕрӕм къласмӕ уарзтон хореографи. Аивӕдты лицейы ахуыр кодтон ӕмӕ махӕн куыд хореографи, куыд урок, афтӕ дӕр ссыдис. Ӕмӕ уарзтон тынг кафын. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, хореография урок мын уыди фыццаг бынатыл. Уарзтон ма уырыссаг ӕвзаг, мӕ ирон ӕвзаг. Тынг. Сыппӕрӕм къласӕй фӕстӕмӕ ӕппӕты тынгдӕр уарзтон уырыссаг ӕвзаг. Афтӕ дӕр фӕзӕгъын байдайынц, мӕнӕ ахуыргӕнӕг дзӕбӕх куы уа, уыцы урок, уыцы предмет тынгдӕр уарзыс. Нӕ, ӕз иу ахуыргӕнӕгӕй дӕр афтӕ нӕ зӕгъджын, мӕ уыцы ахуыргӕнӕг нӕ бӕззыди кӕд мӕм мӕнӕ нӕ иууылдӕр уыдысты тынг дзӕбӕх. Иу ма ноджы сфӕлхат кӕнджынӕн сӕрбӕрзонд сӕ дӕн, мӕ сын стыр бузныг журын. Фӕлӕ история нӕ уарзтон. Нӕ йӕ уарзтон. Фӕлӕ мӕ Лена Шалвовна абон иугдӕрӕй куы фенын, тынг бирӕ уарзын мыхуыргӕнӕгы. Математикӕйӕ дӕр цъус къуылымпыгонд уыдтӕн, фӕлӕ мын ӕххуыргӕнӕг уыдис тынг тыхджын. Сӕмӕнӕй дзурын, адӕймаг ӕвӕццӕгӕн сывӕллон уымӕй дӕр фыццаг цы предметыл фӕхӕст у, уыцы предмет кӕронмӕ ӕсӕмбӕлд. Ӕмӕ ирон ӕвзаг, литературӕ, уырыссаг ӕвзагмӕ литературӕ уыдысты суанг иуӕндӕсӕм кълас мӕ уарзон предметтӕ. Дӕ бон хорз, Бӕлзырты Владислав. Куыд зонӕм, афтӕ скъолайы рӕстӕджы кафыдта аивӕдты лицей хореографион ансамбль «Скифтӕ». Радзур ма бӕстондӕрӕй ацы ансамблы тыххӕй ӕмӕ цӕуылнӕ дарддӕр ацы хаххыл. Кафын райдыдтон фыццӕгӕм къласӕй фӕстӕмӕ. Ноджыдӕр ма сфӕлхат кӕнджынӕн махӕн аивӕдты лицейы фыццаг къласӕй райдайын байдайы хореографи. Цыппӕрӕм классы фӕстӕ алкӕцы сывӕллон дӕр ӕхсӕн байдайы сӕ равзарын байдайы, чи нывгӕнынмӕ, чи зарынмӕ, чи кафынмӕ. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, равзӕрстон кафт уыд мӕнӕн ӕмӕ тынг уарзтон. Мӕ чысылӕй фӕстӕмӕ дӕр салынмӕ скъоламӕ нӕ базыдтӕн уӕддӕр. Мӕ къухдариуӕггӕнӕг уыдис, хъыгагӕн, садӕймаг абон мӕ фарсмӕ нал ис, нӕ фарсмӕ Быцеты Геннадий Шевидович. Садӕймагӕн Тынг-тынг бузныг ын дӕн, сӕрыстырджы дӕн, сӕрбӕрзондджы дӕн уый тыххӕй мӕ уарзтон кафын ныхасдӕрджынӕй, фӕлӕ мӕн фылдӕр мын ӕй бауарзын кодта Геннадий Шведович. Уый ахӕм ахуыргӕнӕг уыдис ӕмӕ хыл дӕр-иу нӕм кодта, тынг нӕм хыл кодта, фӕлӕ-иу ын йӕ хыл дӕр куыд мӕнӕ дӕ хъӕбыс ӕрбакӕны, афтӕ-иу ын уыдис. Скифтӕ нымонын ансамбль нӕ уыди. Просто куы зӕгъон, адӕй нӕ хъуыды кӕнын кӕсы Озы фӕзындис уыцы ансамбль. Фӕлӕ фыццаг ансамбль куы фӕзындис, уӕд фыццаг уыдысты ӕмӕ скохуыр кодтон уӕд мӕ рӕстӕджы. Ӕмӕ тынг тыхджын уыдыстӕм. Тынг тыхджын ансамбль уыдис. Алы кӕд алы мӕй нӕйы, уӕддӕр ӕрдӕг аз иу хатт, дыууӕ хатты ссыдыстӕм гастрольты. Мӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, сывӕллоны мӕнӕ уӕ корӕнтӕ уыдыстӕм, уӕддӕр мӕ ӕндӕр цы хъӕуы. Де ввахс адӕмимӕ, дӕ къласӕгтимӕ, дӕ уарзон ахуыргӕнӕгимӕ ацыдтӕ гастрольтӕ, къуыригӕйтты хӕзорнадысты. Мӕ мухӕн уыдис уый праздник, гайддӕр ма хӕзорӕй хӕсса. Мӕ усӕгӕй дӕр уыцы бонтӕ абоны мӕнӕн куы сӕрымысын байдайын, сӕмысын алхатт дӕр мидбылхудтӕй. Мӕм баззадысты. Уыцы ансамбль абон дӕр ис, фӕлӕ куыд загътон, хъыгагӕн, Геннадий Давидович нал ис нӕ фарсмӕ. Мӕн стыр бузныг алшай тыххӕй дӕр. Кӕй нӕ асадтӕн, уыцы хахх, афтӕ нӕ зӕгъджынӕн бынтонӕй ферох кодтон нӕ ахуыргӕнӕгӕй кусын. Сымахӕй фӕччегӕм скъола, сымах дӕр ӕй зонут, тыххӕй ма уым дӕр акуыстон стыр рӕстӕг. Хъуыдыйӕ кӕнут, фестиваль дӕр нын уыдис иу хатт фыццаг бынат райстам республиконский фестивалы. Ӕмӕ бынтонӕй нӕ ныууагътон. Профессионалон хаххылӕй носыдтӕн симды нӕ кафын, фӕлӕ сывӕллӕттӕн амонын абоны онг дӕр кафын. Сидамонты Милана, мӕнмӕ ис ахӕм фарста: скъолайы фӕстӕ дӕ ахуыр кӕм адарддӕр кодтай? Скъолайы фӕстӕ махуыр адарддӕр кодтон ам, фыццагдӕр куыд загътон, ахуыр дӕр ам кодтон. Абони онг дӕр омсӕрӕн уырыссаг филологимӕ бацыдтӕн ӕмӕ уым фӕдӕн ахуыр. Фыццаг бацыдтӕн фӕсарӕйнаг факультетмӕ. Стӕй уже сымах дӕр стыр тестут зӕгъджынӕнӕй. Смой кодтон, гыццыл сывӕллон мын уыди, мӕ адӕймаг фӕсарӕйнаг ӕвзаг куы ахуыр кӕна, уӕд уым рӕстӕг фылдӕр хъӕм байдӕ. Уырыссаг филологимӕ тыххӕй перевод кодтон, мӕ мӕнджы хорз ӕнтыстытӕ уыдис. Оттаты Кристинӕ. Ис мӕм ахӕм фарст. Куыд зарӕггӕнӕг, афтӕ дын нӕ республикӕйы цӕрджыты хсӕн ис сӕдӕгай табугӕнджытӕ. Радзур ма нын, кӕцы азӕй райдыдтай зарын? Зарын райдыдтон скъолайы Аивӕдты лицейы ахуыр кодтон, мӕ уыдис хор дӕр. Алцы дӕр мӕ интерес кодта, музыка дӕр мӕ интерес кодта, музыкамӕ дӕр стӕн фортепианомӕ. Хормӕ дӕр бацыдтӕн. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, афтӕ та основной та мын уыди хореографи. Фӕлӕ тынг уарзтон. Мазӕлттӕ-иу нын уыдис, мӕ алы мазал дӕр зарыдтӕн. Ивӕд кӕдӕй хъуыды кӕнут, сымах мӕ раййӕфтат звездный юг, звездный юг уыдис. Мӕ-иу афтӕ зыдысты мӕ зӕрдӕмӕ, мӕ-иу сценӕмӕ куы рахызтысты, мӕ мӕм кастысты звездатӕ, зӕгъӕн. Тӕхуды рахизис куы сценӕмӕ дӕ разар. Стӕй как раз фабрика звезд росыдис. Мӕ усы зорджытӕ, мӕ мозолтӕй нын куы уыдис лицейы, уӕд усы зорджытӕй сдӕртӕ зордыстӕм, репта дӕр ихорс. Мӕ афтӕ куы зӕгъӕм, ӕд скъолайы сыдис мӕ зӕрдӕмӕ зорын, мӕ скъолайы райдыдтон зорын. Сценӕйыл дӕр зорыдтӕн уый, фӕлӕ уӕд нӕ хуримӕ. Афтӕ та скъолайы мидӕг мозолтӕ-иу куы уыдис, уӕд иу чихойы райстон, иу зорыдтӕн. Кокойты Зӕлинӕ, мӕнмӕ ис ахӕм фарст: Куыд фӕзӕгъӕм Бойдоны, уымӕ гӕсгӕ артисттӕн сценӕмӕ рахизгӕ фӕзыны тыхстдзинад, вӕййы дӕр ӕндӕр ахӕм ӕнкъарӕнтӕ? Мӕнӕрдӕбон дӕр куы ӕрбасӕйхӕцтӕн ин сценӕмӕ нӕхицӕн, уымӕй дӕр сымах сывӕллӕттӕ стут, фӕлӕ афтӕ тыхст уыдтӕн, сымах ходгӕ дӕр нӕ кӕнут. И хорз адӕймаг мын и ходта афтӕ, сыфӕнды артисттӕм хорз артист куы уой ӕмӕ сценӕмӕ куы хиза мӕ куы нӕ тыхса, уӕд уый артист нӕу. Абоны онг дӕр мӕ чысылӕй фӕстӕмӕ зонын ӕй, мӕнӕ сом хъуамӕ, мӕнӕ ирын нӕй. Сом хъуамӕ сценӕмӕ рахизон, хъуамӕ азарон, хъуамӕ ражурон, нӕ зонын сфӕн. Уӕд фынӕй дӕр нӕ бавӕййын байдайын, афтӕ тыхст вӕййын байдайын. Мӕ сӕмӕ Стӕй куы рахизын байдайын уже мӕн минутӕй фылдӕр мӕн нӕ вӕййын байдайы стыхсын. Тыххӕй мӕ адӕймаг нымайӕн афинын байдайы сас адӕм дис, сыхуызӕн адӕм сты. Куы рахизай, уӕддыл куыд фембӕлд куыд фембӕлджысты. Мӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, вӕййы мӕн уыцы тыхстдзинад. Чилӕхсаты Вадим, мӕнмӕ ис ахӕм фарста: дӕ бинонтӕ ма искӕмӕн йӕ цард музыкӕмӕ баст у? Нӕ борджин, фӕлӕ нӕ. Абоны онг мӕ модимӕ дӕр тох кӕнын байдайын, нӕ мӕм боры. Кӕмдӕрты мӕ уый уже райдон байдайын боры, фӕлӕ никӕй, нӕ, мӕ бинонтӕ ӕппындӕр никӕимӕ уыдис пост музыкӕимӕ. Ну, зӕрдтой мын, нӕ мӕ моды фыды мод. Мӕ бабушкаумӕ уарзта зарын, кафын, уыдис сын слух. Мӕ фыды мад дӕр, дам,-иу тынг уарзта зарын. Чи зоны, уыдонӕй рахастон, чи не зыдтон. Фӕлӕ афтӕ зӕгъын мӕ не рынчи дӕр мӕ мад кӕнӕ ме фсымӕр, кӕнӕ мӕ хо тынг дард лӕууынч. Мӕ лӕппу дӕр тоже. Лалыты Стелла. Радзур ма нын, ӕввахс рӕстӕджы цы зарджытӕ ныффыстай ӕмӕ фыссыс, уыдоны тыххӕй. Растон куы зӕгъон, фӕстаг ӕрдӕг аз мӕн бантыстис ныффыссын бирӕ зарджытӕ сӕгӕй дӕр. Ме мбӕлттӕ мӕ хынджылӕг дӕр кодтой. Интернет, интернетмӕ дам бахизын, Милена премьера. Интернетмӕ бахизын, Милена премьера. Шедам систой. Нӕ зонын, гайд дӕр ма Муза дӕр мӕм фӕзындис стыр бузныг. Ӕмбӕлттӕ дӕр мӕ ницы иу иннӕмӕй курдиатджындӕр. Иу Джиоты Оксана стыр бузныг уымӕн. Иу зарӕг мӕн лӕвар бакодта йӕхи, йӕхи зарӕг кӕсы зарыдис дыууын ӕстӕм азы Цхинвалы тыххӕй ныффыста. Ӕмӕ мӕнӕн балӕвар кодта ныхӕстимӕ Милена Раутгосмӕ мын кӕмӕ зарӕг. Куы йӕ ныффыстон мӕ, куы интернетмӕ куы баппӕрстон мӕ дыссӕгӕй дӕр бирӕты зӕрдӕмӕ фӕсыдис, нӕуи дӕр ссыдис, фӕлӕ афтӕ мын зӕрдта Оксана Устурӕг, дам, морд у, нал дам ӕй хъуыды кӕнын, мӕ мадам мын ӕй раудгос кӕн. Мӕ адӕмы зӕрдӕмӕ фӕсыдис, мӕ раудгос ис зарӕг. Мӕмӕ гӕсгӕ ухӕм зарджытӕ хъуамӕ рух ма уой, ма уой мӕ сӕ хъуамӕ зарой озӕй озмӕ, мӕй дӕр мӕн ахӕм боны тыххӕй. Ноджы ма мын ныффыста иу зарӕг Ӕз уарзын дӕу. Йӕ мелодийӕн иуылдӕр зонынчмӕ дӕр тынг банкъардта адӕмы зӕрдӕмӕ уыцы зарӕг дӕр. Ныффыс баххуыс ма мын кодта иу зарӕг Ашамӕн, уый дӕр тобӕгонд уарзондзинады тыххӕй, ома запретная любовь. Тынг рӕсугъд зарӕг у уый дӕр. Ныффыста мӕ иумӕ, рацыдис мын уый дӕр йӕ премьерӕ. Мӕн апрелы рацыдис йӕ премьерӕ. Уый фӕстӕ ноджы мӕнӕ дыууӕ мӕйы размӕ мын рацыдис Амазонка. Куыддӕр уый та куыд уыдис, ме мбал мосыдыстӕм, ӕмбӕлттимӕ бодом мосыдыстӕм. Ӕмӕ ӕз афтӕ фынгтӕ вӕрдтон. Мӕ йӕ сӕры хицау ӕз тагъд-тагъд цыдӕртӕ вӕрын, мӕ йӕ сӕры хицау показут ма дам, амазонка хуызӕн дам нӕ мастызӕн тынг рӕсугъд название, цӕмӕй мӕ зарӕгӕн ныффыссон. Мӕ хӕусы бон ӕрцыдтӕн, хӕусы бон ныффыстон. Уый фӕстӕ та мын рацыдис нӕ Арина Цкоева, аивӕдты лицейы ахуыргӕнӕг, ирон ӕвзаджы ахуыргӕнӕг у. Ӕмӕ 2008 азы дудгӕбӕттӕнӕн уыд иуылдӕр райсонӕн. Уый фӕстӕ Султан Уроган иуылдӕр райсонут уый дӕр, Цхинвал зарӕг чидӕр райсоны. Ӕмӕ ма скъолайы ахуыр кодтон, мӕнӕн уыдис стыр концерт. Мӕ Арина Клементьевна, Цгойты Арина ратӕлмац кодта уыцы зарӕг. Еудейыл зарыдыстӕм фыццаг хатт хорӕй лицейы. Ӕмӕ мӕнӕ буквально иу мӕй размӕ дыууын ӕхсӕзӕм августмӕ мӕ фӕндыдис, цӕмӕй ацы зарӕг нӕуӕгӕй азарон, удджын нывӕрон. Ӕмӕ сарӕзтон тынг рӕсугъд рауадис мӕ стыр бузныг Арина Клементьевнӕн ахӕм диссаджы тӕлмацы тыххӕй, зарӕгы тыххӕй. Уый фӕстӕ ноджы хъуын зӕгъӕн тынг бирӕ зарджытӕм рӕзыдис фӕстаг рӕстӕджы. Уый фӕстӕ ма мын мӕнӕ цалдӕр боны размӕ концерт нын уыдис Саджыхъӕуы, ма мын премьерӕ уыдис мӕнӕ зарӕгӕн уарзон зинот хъазӕн нӕу. Уый дӕр ныффыстон мӕхӕдӕг. Ӕмӕ адӕмы зӕрдӕмӕ тынг фӕцыдис. Мӕхи зӕрдӕмӕ дӕр у, зӕгъгӕ, мӕ зарджытӕй ӕппӕты тынгдӕр сӕ ӕмӕ сӕмӕн. Ӕввахс рӕстӕджы Цӕгат Ирыстоны цы фестиваль цӕудзӕнис, уым хайад райсдзынӕ мӕ цы зарӕг сӕххӕст кӕндзӕ? Ацы фестивалы тыххӕй уын радзурон, куыд уыдис, уый. Фарон июль месяц мӕнӕ Игорь Ефимович фӕзырдта Тасоев. Милена ӕрбасымадам, цыдӕр ныхас демӕ ис. Абейы дӕр, дам, демӕ ракӕн Лолоты Абейы. Бацыдыстӕм мӕнӕ фӕрсы, фӕнды хайад райсын фестивалы Фиагдоны. Цӕмӕннӕ? Хосдӕрджынӕй кӕй кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фӕнды нӕ. Заявкӕтӕ бадӕттам ӕмӕ ацыдыстӕм. Ныццыдыстӕм Фиагдонмӕ, уыдис, куыд ӕй загътон, афтӕ июлы форум. Ӕртӕ бонджы фестӕм, ӕртыккаг бон фестивалы азарыдыстӕм. Раст куы зӕгъӕм, уӕд нын махӕн афтӕ патриотикон зарӕг хъуамӕ дам уа. Мӕ мах ахастам Лолоты Альбертӕн йӕхи зарӕг Цхинвал. Мӕ куы азарыдыстӕм, уӕд уым зарӕгы тематикон дӕр хъуамӕ уыдаид. Фӕлӕ хайадджы кӕй райстам ӕмӕ кӕй фӕцыдыстӕм сӕ зӕрдӕмӕ, мӕ нын лӕугӕйӕ ӕмзагъд куыд кодтой, уый абон дӕр мӕ цӕстытыл уайы. Мӕнӕ фӕхуыдтой Ошиоз дӕр. Ӕз хъуыды кодтон, зӕгъӕн, ӕвӕццӕгӕн, июль фӕсис, август фӕсис, сентябрь райдыдта, ничи нӕм сурдзӕн, ӕвӕццӕгӕн нӕм нал фӕсурдзысты, куыддӕр. Мӕ уыцы хъуыдытӕ мӕм куы уыдис, афтӕ къуыри дӕр нӕ рыстис, афтӕмӕй мӕм журӕнч. Мӕ Милена афтӕ хъуамӕ фестиваль уа, загътой нын фарон фӕцыдыстут уӕ зӕрдӕмӕ Альбертимӕ, ӕмӕ та хъуамӕ фӕхонӕм, фӕнды уӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фӕнды нӕ. Ӕмӕ нын раппӕрстой нӕм положение, мӕ уыцы положение фыст уыдис, ома хъуамӕ участниктӕ ахӕм зарӕг азарой, цӕмӕй уа хип-хоп ӕмӕ тематикӕ антитеррор. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, Абеимӕ бадтыстӕм, хъуыды кодтам, цы ныффыссӕм, цы саразӕм, куыд иуылдӕр ӕй зонӕм, цӕмӕй зарӕг аранжировкӕ саразӕм, уый тыххӕй гыццыл фӕрӕзтӕ нӕ хъӕуы, сой фӕрӕзтӕ. Президентмӕ бахатыдыстӕм, нӕй нын нӕ загъта, финанстӕ нын радта, ацыдыстӕм, аранжировкӕ дӕр сарӕзтам, зарӕг у уже сӕттӕ. Зарӕг хуыйны город Ангелов, афтӕ хуыйны. Хъыгагӕн, куы зардтам сӕ Димовы Дженис, уӕд хъыгагӕн рас Дӕр мӕн гӕнӕн ис ма росса, фӕлӕ уыцы темӕ махӕн ӕввахс у. Мӕ йӕ ууыл ныффыстам. Мӕ Хуыцауы фӕндӕй мӕнӕ 26 октябры хъуамӕ фестивальмӕ. Ӕмӕ хъуамӕ рамбулӕм ӕндӕр гӕнӕнджы нӕй. Зарынӕй дарддӕр ма ды кусыс скъола-интернаты хистӕр раздзонӕй. Радзур ма нын сывӕллӕттимӕ дӕ куысты тыххӕй. Мӕ гыццылӕй фӕстӕмӕ нӕуый дӕр. Мӕ гыццылӕй куыд бынтон ӕфсонгӕй, зӕгъӕм, афтӕ уарзын сывӕллӕтты. Сывӕллӕтты дӕр мӕ уарзынц. Сымах бофӕрсун ахуыргӕнӕг дӕр уыдтӕн. Йӕхӕдӕг зонут мах сывӕллонмӕ. Сывӕллоны куы сынывӕрай, сы хъармдзинад нывӕрай, сы уарзондзинад нывӕрай, ӕу сы уарзондзинадмӕ дын хъармдзинад ратджынис. Мӕ сывӕллонӕй сыгъдӕгдӕр ӕссардо бӕсты нисӕнӕй, мӕ дын исы уарзондзинад радта, уымӕй ды исыс амондджындзинад дӕр уымӕй ды исыс. Мӕнӕн афтӕ мӕм уымӕй дӕр интернаты сывӕллӕттӕ, куы мӕм бахудын байдайынц, мӕнӕ ма скъоламӕ нӕ бахизын, афтӕмӕй мӕм рализын байдайынц, мӕнӕн нӕ уый у тынг ахсджиаг мӕ сӕрды. Ӕмӕ мын бирӕтӕ афтӕ фӕзурын байдайынц, зын у сывӕллӕттимӕ кусын, ныхас дӕр зынӕй зын у, алкӕс сывӕллонмӕ дӕр йӕхи подход хъӕуы. Фӕлӕ мӕнӕн мӕ хосӕмӕ дӕр мын тынг ӕнцон у. Уый мӕ семӕ семӕ мӕнӕ сымо сӕ сохъхъӕндӕн офтӕ вӕйын байдайы, зӕххыл ма ппарын байдайын, семӕ фӕробыр-бобыр кӕнын байдайын. Куы ну, например, сценка вӕрӕм, мӕ куы уӕддӕр мӕ стӕй результат сывӕйын байдайын. Стӕриддӕр сын ӕвдисын байдайын, куыддӕриддӕр сын ӕвдисын байдайын, сценӕйыл хӕвир ӕвдисын байдайын. Мӕнӕн уый тынг ахсджиаг у. Бестауты Анастасия, Милена, ахуыры министр куы уаис, уӕд ахуыры системӕйы цы ивындзинӕдтӕ бахӕссис? Никуы хъуыды кодтон уыцы фарст, сӕ уый тыххӕй мӕ мӕ хъуыдыйы кӕрон дӕр нӕ цӕмӕй сомбон ахуырады министр суон. Нӕ, уый тыххӕй нӕ мӕ мӕ ныфс нӕ хӕссын кӕнӕг, ӕз дарддӕр, уыдӕттӕм дарддӕн ӕз. Фӕлӕ куыд мӕ цӕстӕнгас аивадмӕ уӕддӕр ввахсдӕр у, куыд ӕй зӕгъон, мӕ мын тынгдӕр у, афтӕ мӕнӕ аивӕдты лицей, уымӕй дӕр та зӕгъджынӕн уым ахуыр кодтон зонынӕй. Иннӕ скъолаты дӕр, первый скъолайы дӕр куыстон, интернаты дӕр кусын мӕ йӕ зонын. Ӕмӕ ис кружоктӕ, исчи кружоктӕ. Ӕмӕ сывӕллон иу кӕсыдӕр сывӕллон гӕнӕн ис зоргӕ дӕр тынг дзӕбӕх кӕна, гӕнӕн ис ныв дӕр кӕна, гӕнӕн ис алцӕмӕ дӕр рӕхса, нӕ? Мӕ роскъуын-боскъуын кӕнын байдайын иу кружок, иннӕ кружок, уый мӕм дӕр афтӕ раст нӕ кӕсы. Раст мӕм куыд кӕсы, зӕгъин. Фыццаг, фыццаг классӕй цыппӕрӕм классмӕ хореография бакӕнин, куыд урок, афтӕ. Мӕнӕ куыд музыка, музыка хъусӕм, фыццаг классӕй цыппӕрӕм классмӕ рисование дӕр сӕн, хореография дӕр бакӕнин куыд урок, афтӕ. Ӕмӕ уже цыппӕрӕм, фӕнджӕм классӕй фӕстӕмӕ, фыццаг классӕй цыппӕрӕм классмӕ уже основа сын сывӕллӕттӕн. Уже фӕнджӕм классы алкӕс сывӕллон дӕр уый зарын уарзы, уый кафын уарзы, уый уымӕ рӕхсы, уый уымӕ рӕхсы. Ӕмӕ алкӕсы сывӕллон дӕр йӕхи хохыл сӕвдженис. Мӕн афтӕ уый уый скъуыны йӕ йӕхимӕ дромкружок ахуыргӕнӕг, уый дӕр йӕхимӕ скъуын афтӕ. Мӕ ма иусы дӕр садикты дӕр бакӕнин хореография штатная. Уый мӕнӕ мӕ зонын бирӕ директортӕй хъусын ӕмӕ сӕм нӕй хореографи, фӕлӕ сӕ фӕнды. Мӕ бирӕтӕ та хореографтӕ кӕд уынынц, уыдоны та нӕ фӕнды, нӕ стутӕй. Уый иуылдӕр ӕй бомборджысты ӕмӕ куыд штаты афтӕ бакӕнин садикты дӕр хореографи. Мӕ ма иу сыдӕр, мӕм гӕнӕн ис сымах дӕр смӕсты уат. Гӕнӕн ис мӕм кӕс сывӕллӕттӕ хъусой, уыдон дӕр мӕм смӕстой. Фӕлӕ гыццыл куы фестырдӕр уат, уӕд ӕй мӕнмӕ гӕсгӕ бамбарджыстут тыххӕй ӕмӕ мӕнӕ ерын уыимӕ шы телефонтӕ вӕййын бойды. Ӕз уыдон нӕ уарзин бындӕр скъоламӕ сӕмӕ уый тыххӕй мӕ кӕйджы цӕут. Экзамен уыни, фӕссут, телефон райстот, стӕр сфыстот, азырдтот. Ну, ахуыргӕнӕгӕй уый тыххӕй сӕмӕй уын сыдӕр радта. Ты сфыстай, смухӕй сфыстат. Уый уымӕй ницы райсджыстут. Мӕ мӕнӕ ин айразмӕ нӕм Сдӕр собрани уыди мӕ, дам, противозаконно, сӕмӕй сывӕллонӕн дӕ йӕ телефон исой. Мӕнмӕ рост нӕ кӕсы, сӕгӕй дӕр мӕм нӕ кӕсы рост, уый тыххӕй мӕ шы сывӕллон йӕ телефон райса, мӕ хафт-хафтӕ кӕна, уый урокӕй сыкъумӕ райса. Нишы ӕппындӕр. Кӕд ыл йӕ модмӕ йӕ фыд тыхсын чи, уӕд вӕййын байдӕнчмӕ кнопочный телефонтӕ, нывӕрдтой йӕ дӕ сывӕллоны портфелы, бахастой йӕ, фӕзырдтой ӕмӕ ӕрбахаста. Ну, мӕнмӕ гӕсгӕ ма иуылдӕр бомборджы сты, уый тыххӕй ма сӕгӕй дӕр уӕхиджы цӕут фыццаг дӕр. Скъолайы стут, цӕмӕй ахуыр кӕнут. Мӕ цӕмӕй сфыссот, уым ницы боссайджинис. Так что афтӕ. Аудон бахӕссин. Министр куы уаин, уӕд. Дӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ, цӕмӕй Ирыстон ноджыдӕр размӕ цӕуа, уый тыххӕй нӕ цы хъӕуы аразын? Цӕмӕй Ирыстон размӕ цӕуа. Ирыстон интӕккӕ куыд размӕ цыд, уыцы махӕй ходгӕ дӕр нӕ кӕнут. Мах хъӕуы ӕрмӕстдӕр иу цыдӕр. Цӕмӕй мӕнӕ цы адӕмджы сӕрынч. Ӕвдун кӕрӕдзи форсмӕ, уой ма кӕрӕдзи уарзой. Ӕндӕр нӕ ницы хъӕуы ирон адӕмы. Охсы дӕр нӕ ни. Рӕсугъдӕй рӕсугъд адӕм стӕм. Творчествойӕ мах хуызӕн кофгӕ, заргӕ нӕ зонун. Дуне мӕнӕ уӕ корӕнтӕ дӕр, кӕстӕр фӕлтӕр дӕр, хистӕр фӕлтӕр, фӕлтӕр дӕр тынг тынг курдиатджын фӕлтӕртӕ нӕм и, тынг, тынг бирӕ курдиатджын сывӕллӕттӕ нӕм ис. Ӕмӕ цӕмӕй Ирыстон йӕ къӕхтыл дзӕбӕх слӕууа, ницы нӕ хъӕуы. Просто кӕмӕндӕр дзӕбӕх у йӕ ӕдылбосинкӕ. Гойддӕр мо. Чидӕр кӕдӕмдӕр ӕссыди, кӕмӕндӕр цыдӕр достижениетӕ исы, кӕмӕндӕр фӕсорӕнты. Мӕнӕ мо гойддӕр мо. Сӕмӕн хъума уофтӕмӕ. Уымӕн мӕ уи сӕмӕ мӕ уи мӕ сӕннӕ. Мӕ сӕмӕннӕ. Кӕд Ирыстоныл ды тыхсыс, цымӕ дӕр-иу хойыс мӕ ӕз Ирыстоныл дӕн. Иу дӕр хуфтӕ хъуыды кӕнӕм, нӕ Ирыстон, Ирыстон, Ирыстон. Мӕ кӕд ды Ирыстоныл дӕ, ӕз дӕр офтӕ болӕууӕм кӕрӕдзи форс. Дӕр нӕ низ, мӕнмӕ гӕсгӕ офтӕ у. Ау мӕ хъуыды. Куы уарзиккам кӕрӕдзи, куыд ӕмбӕл, офтӕ йын хурысыгон нӕ зонӕм, рысыгтӕй дӕр нӕ ничи кӕсы, фӕлӕ иуылдӕр ӕй алкӕс адӕймагӕй дӕр, алкӕс адӕймаг дӕр ӕй йӕхи сӕнцон. Офтӕ куы уой, уӕд нӕм ошыдӕр. Алшыдӕр нӕм ис, махӕй худгӕ дӕр нӕ кӕнут, сӕгӕй дӕр мӕ нӕм Зӕджы хъӕмӕ дӕр кӕсӕм, дуне мӕгуыртӕджи. Вырысмӕ моныг кӕсут, мӕн афтӕ росу-босу кӕнис. Хуыцауы фӕрсы, Хуыцауӕн бузныг, мохмӕ ахӕм хабар нӕй. Мӕнӕн хъуамӕ мо. Ин тӕккӕ мохмӕ шы фодоттӕ ис, мӕнӕн шы ис, уый никӕмӕн. Просто йын хъӕуы аргъ кӕнын. Ӕрмӕст нӕ уӕлдӕф дӕр, куыд нӕм рысӕн байдайынч Цӕгат Ирыстонӕй дӕр Хуссармӕ, уӕддӕр ӕндӕр зӕрдӕ кӕнын байдайынч, уӕ уӕлдӕф сулӕфын байдайынч. Мах та уымӕн уже аргъ нал кӕнӕм. Аргъ кӕнын куы базонӕм нӕ Ирыстонӕн кӕрӕдзи куы уарзӕм, уӕд размӕ дӕр сӕвджыстӕм, нал дӕр уыди ницы. Милена, фадат дын куы уайд, уӕд фыццаджыдӕр цы бӕстӕмӕ ацӕуис? Фадат мын, чи зоны, мӕ ис, фӕлӕ мын рӕстӕг нӕй. Фыццагдӕр мӕнӕ диссаджы бынӕттӕ нӕм ис Хуссар Иры, мӕ хӕум дӕр нӕ уыдтӕн, хӕумыты дӕр. Фыццагдӕр ӕрзилин мӕнӕ нӕхи бӕстӕйыл, нӕ рӕсугъд Ирыстоныл бирӕ бынӕттӕ хъелысады никуы уыдтӕн, тынг бирӕ рӕтты никуы уыдтӕн. Цъоны дӕр никуы уыдтӕн. Хӕудӕттӕм, хӕудӕттӕй уал райдауӕм. Фӕлӕ мӕ чысылӕй фӕстӕмӕ мӕ тынг фӕндыдис, мӕ бӕллиц уыди Париж фенынӕй. Мӕ мын чи зоны искуы бантыса. Фӕлӕ куыдӕй загътон, афтӕ сӕгӕй дӕр мӕнӕ нӕхи бӕстӕ, нӕхи, мӕхи райгуырӕн бӕстӕ ӕрзилон, ӕй мӕ тынг фӕнды, сӕгӕй дӕр мӕ тынг фӕнды. Дзӕбӕх ме мбӕлттимӕ, дзӕбӕх адӕмимӕ сбадтӕ, ма сыдтӕ. Мӕ дӕ Ирыстоныл ӕрзылдтӕ. Фадат мын куы уайа, мӕ мын рӕстӕг куы уайа, фыццагдӕр сараздзынӕн уыцы хабар. Милена, куыд ӕрвитыс дӕ сӕрибар рӕстӕг? Мӕнмӕ дӕр форстӕй мӕ сӕрибар рӕстӕг тас у. Хъыгагӕн мын, мӕн афтӕ зӕгъун, мӕ мын сӕрибар рӕстӕгмӕ вӕййын байдайы, мӕ бинонтӕ дӕр мӕнӕ уынын байдайынц. Мӕнӕ мӕ хуснуси Хуыцауӕн бузныг, мӕнӕ ахӕм сорт кӕнын, кусгӕ кӕнын, куыстытты мын кӕм зоргӕ, кӕм концерт, кӕм цыдӕр, кӕм уырдӕм ашу, кӕм уырдӕм ашу, мӕ мын нӕ вӕййын байдайы рӕстӕг. Ме мбӕлттӕ мӕ мӕйгӕйтты, ме мбӕлтты кой нал кӕнын, мӕ бинонтӕ мӕ нӕ уынын байдайынц. Фӕлӕ Мӕн афтӕ фадат куы вӕййын байдайы, мӕн афтӕ гыццыл уӕд хӕзары мӕ ме мбӕлттимӕ. Аивӕн байдайы мӕ сӕрибар рӕстӕг. Зымӕг вӕййын байдайы, адӕм улӕфгӕ кӕнын байдайынц, мӕнӕн мӕ куыстыйад вӕййын байдайы. Сӕрд вӕййы, адӕм отпуск кӕсын байдайынц, мӕнӕн йӕ куыстыйад райдон байдайы. Уже сахуыр дӕн, нӕй, фӕлӕ раст куы зӕгъӕм, уӕд хъӕуы улӕфын дӕр хъӕуы. Дӕумӕ гӕсгӕ цы у амонд? Цы у амонд? Ихатт мын иу адӕймаг афтӕ, куыд ам дӕ фӕнда базонын, адӕймагӕн ӕппӕты тынгдӕр сынӕфок кӕны, ӕддӕмӕ бафӕрс, цы у амонд. Кӕмдӕр ӕвӕццӕгӕн раст у уыцы фарста дӕр. Уыцы фарст нӕ, фӕлӕ уыцы ныхас дӕр. Фӕлӕ мӕнӕн нинтӕккӕ амонд у мӕ хъӕбул, мӕ фарсмӕ и. Мӕ мад мӕ фарсмӕ и. Ме ввахс адӕм мӕ фарсмӕ сты. Сӕ худын сӕм хъусын. Сӕрд размӕ цӕуы. Кӕд сын сӕрд у, уӕддӕр улӕфӕм, сӕрӕм. Райсом рабадын. Хӕрын, кӕм сӕрон, кӕм ысхуыссон, ӕви мӕ низ. Ӕмӕ ӕппӕты тынгдӕр та амонд у, куы уарзай сыгъдӕгзӕрдӕ мӕ ды дӕхи куы уарзой, ӕви. Фадат дын куы уайд, уӕд дӕ царды цы аивис? Мӕ цард аивин мӕстӕриусдӕр. Ну, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, мӕ ахуырмӕ хуыздӕр ӕркӕсин, исухъӕн дӕр дзурын. Фӕлӕ мӕн абон мӕ фарсмӕ чи не сты, чи фӕхъуыдис, ме ввахс адӕм, уыдонӕн цъус фылдӕр рӕстӕг. Уый тыххӕй мӕ кӕмдӕр сылы хъуыды кӕнын байдайы мӕ кӕмдӕр цыдӕр ацыны сарӕзтон, кӕмдӕр куыддӕр хъуыдис ӕндӕр хуызӕн саразын, кӕмдӕр куыддӕр хъуыдис фылдӕр абадын уыцы адӕймагы фарсмӕ, кӕмдӕр ыл ахъӕбыс кӕнын, кӕмдӕр ын йӕ ныхасмӕ байхъусын, кӕмдӕр фӕстӕмӕ не сдзурын. Ӕмӕ мын фадат куы уаид, уӕд фылдӕр рӕстӕг ӕмӕ фылдӕр хъармдзинад радтин уыцы адӕмы, кӕцы адӕм абонмӕ фарсмӕ нал сты, уыдонӕн. Годжысаты Амина. Милена, фылдӕр цы музыкӕйы стиль цӕуы дӕ зӕрдӕмӕ? Раст зӕгъгӕйӕ, бирӕ стильтӕ сӕ мӕ зӕрдӕмӕ, фӕлӕ фыццагӕй-фыццагдӕр мӕнӕн дзорӕг куыд нӕ сӕ мӕ зӕрдӕ цыфӕнды стиль дӕр уӕд. Дзорӕг хъуамӕ барон, дзорӕг хъуамӕ ӕнкъарон, дзорӕг мӕ хъуамӕ ахиза, мӕ фӕнды хип-хоп уӕд, фӕнды шансон уӕд, фӕнды лириксы фӕнды дӕр уӕд. Просто хъуамӕ музыка дӕр сӕ мӕ зӕрдӕмӕ, мӕ ныхӕстӕ дӕр, цӕмӕй мӕ ахизой, мӕ сӕ цӕмӕй ӕмбарой, мӕ сӕ цӕмӕй банкъарой. Чи сты дӕ уарзондӕр фыссӕг ӕмӕ поэт? Мӕ уарзондӕр фыссӕг ӕмӕ поэт, уый куы нӕ зӕгъон, уӕд мын Ирыстон хатыр дӕр никуы ныккӕнджыни, кӕй зӕгъын ӕй Хетӕгкаты Леоны фырт Къоста. Сӕмӕн уый дӕр уӕд зӕгъон, уый тыххӕй нӕй мӕ иуылдӕр зонӕм, нӕ. Скъолайы куы ахуыр кодтон, ирон фӕндыр иуылдӕр зонӕм ссӕуын. Ӕмӕ мӕнӕ ирӕтты ахӕм ахуыргӕнӕг уыдис Фатима Германовна, ӕмӕ ӕнӕхъӕн ирон фӕндыр зыдтам ӕнӕкӕсгӕ. Ин афтӕ куы зӕгъон, ирын мӕ бон зӕгъон, афтӕ истӕджы разурон, гӕнӕн ис мӕ фӕтыхсон, фӕлӕ йӕм куы ркӕсон, адӕй разурзӕн, мӕ ӕнӕхъӕн ирон фӕндыр зыдтам ӕнӕкӕсгӕ, сӕмӕ уый тыххӕй мӕ ирон ӕвзаджы бындур рывӕрдта Къоста. Ӕви хъуамӕ махмӕ куы рух кӕна. Пушкин дӕр, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, дзӕбӕх у, Есений дӕр дзӕбӕх у, Маяковский дӕр тынг дзӕбӕх ӕз кӕмӕн дӕр йӕхи Булгаковы дӕр тынг уарзын. Цветаева, ну, уымӕн мӕн уырыссӕгты, уырыссаг поэтты сур Цветаевайы сур мӕн ничи лӕууы. Фӕлӕ ӕппӕты фыццагӕй-фыццагдӕр Къоста. Сабийӕ алкӕмӕн дӕр уыдис цыдӕр фӕндон, дӕуӕн уыдис ахӕм, кӕд у, уӕд дын цы хӕст ис? Сабийӕ дӕр мын уыдис бӕллиц, абоны онг дӕр мын ис бӕллиц. Сабийӕ мын цы уыдис, уый уый цы хӕст ис мын. Тынг-иу мӕ фӕндыдис, тынг-иу бӕллыдтӕн сценӕмӕ. Тынг уарзтон сценӕ, сӕ тӕхуды рохис. Мӕ уырдыгӕй рокӕс, аза, ракаф. Нӕуи дӕр кафгӕ дӕр кодтон, фӕлӕ мӕн афтӕ дӕхи зарджытӕ дын уа, дӕхӕдӕг сценӕ, сценӕ уырыссагау куыд фӕзӕгъӕм, байдайын, как, как рыба в воде, афтӕ мӕн. Мӕн арӕх исын байдайы, мӕхи хатын тынг дзӕбӕх. Мӕ мын сыххӕст ис шы бӕллиц. Абоны онг дӕр алкӕмӕн дӕр кӕсыфӕнды адӕймагӕн дӕр ис бӕллицтӕ. Ӕмӕ мӕ бӕллиц нымона сыххӕст ис. Фӕлӕ фыццагӕй-фыццагдӕр у мӕ бӕллиц уый, цӕмӕй мын абон сӕ зындзинӕдтӕ уынӕм, уыдон тагъд рӕстӕджы мауал уой. Ӕмӕ мӕ зӕрдӕтыл дзӕгъӕл кӕмӕндӕр сымхӕс ӕмӕ уӕ зӕрдӕты цы бӕллицтӕ, уыдон уынджы-бӕхмӕ тагъд рӕстӕджы сыххӕст уой сывӕллӕттӕ. Хъуылымбегты Алана. Дӕ цӕстӕнгасмӕ гӕсгӕ дуне цы хуызӕн хъуамӕ уа? Ацы сӕрды кӕсфӕнды адӕймаг дӕр райгуырӕн байдайы сӕрын, афтӕ нӕ. Алкӕй дӕр фӕнды сӕрын. Сфӕнды дунейы ма уа, куыд фӕнды, кӕм фӕнды ма уа, алкӕцы адӕймаг дӕр райгуыры сӕрынӕн. Мӕ мӕ тынг фӕнды, цӕмӕй алкӕцы адӕймаг дӕр кӕм фӕнды, кӕм кӕм сӕры, уым сӕра рӕсугъд цъӕх арвы бын. Ӕмӕ тагъд рӕстӕджы, ивгъуыд дӕр ма зӕгъджынӕн тагъд рӕстӕджы мын ацы хабӕрттӕ фӕуой, хӕст мауал уа. Ӕрмӕст мӕ цӕстӕнгасмӕ нӕ фӕлӕ алкӕцы адӕймагы дӕр фӕндид, цӕмӕй дунейы уа сабырдзинад. Захарова Алинӕ, мӕнмӕ ис ахӕм фарста. Дӕ хӕлӕртты ныхӕстӕм гӕсгӕ ды дӕ ӕргом ӕмӕ хӕларзӕрдӕ. Зӕгъ-ма, дӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ цы у ӕмгардзинад? Цы у ӕмгардзинад? Адӕймаг куы фӕтыхсы, уӕд хукавадӕр босӕмбойдӕс. Уый, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, мад ӕввахс у, бинонтӕ ӕввахс сты. Фӕлӕ мӕ зындзинады сфыццагдӕр зӕгъын байдайын Мимболӕн. Гӕнӕ ис мӕм фӕхыл кӕнон, гӕнӕ ис рӕдийон. Мӕ рӕдийын байдайын. Мӕ мын зӕгъын байдайын, блин, рост наразыс. Мӕ сӕстмӕ дӕр мын ӕй, мӕхицӕн дӕр мын ӕй бадарджын. Фӕлӕ куы ӕмӕ мӕ иннӕтӕ куы зылын кӕной, уӕд уый хъуамӕ рухӕсса мӕ сӕрыл, ӕви хуыйнӕм болшинот мӕм горшинот. Ӕз хсӕн стыр бузныг журын. Тынг бирӕ ӕмбӕлттӕ мын и. Бирӕтӕ джырдӕбон дӕр ма зогътон, бирӕтӕ джы мӕйгӕйтты дӕр нӕ фенын. Бирӕтӕм жургӕ дӕр нӕ кӕнын, хемодӕмогӕн рӕстӕг нӕй, фӕлӕ олхот дӕр сты мӕ зӕрдӕйы. Сӕ бирӕ уарзын. Мӕ зонын уыдон дӕр мӕ уарзынч. Ӕмӕ сымахӕн дӕр мӕ зӕрдӕ зӕгъы, цӕмӕй ус ӕмбал мӕм гуарзинад макуы ма сафат. Сывмбӕлттӕ уӕн ис, сӕгӕй ӕмбалзинад. Мӕ ныр ахӕм рӕстӕг ӕркодта, мӕ адӕймаг ӕчигӕн бирӕ хатт йӕхиуыл дӕр нал ӕввӕрсын байдайы. Фӕлӕ дӕ фарсмӕ ахӕм ӕмбал куы уай, кӕсыйӕн зӕгъджынӕ, дӕ зӕрдӕйы рыст, кӕсыйӕн зӕгъджынӕ мӕнӕ стӕрдӕджы истори мӕнӕ дӕ зын рӕстӕг шин шин жинодмӕ дӕм иуылдӕр босӕджысты фӕдын зын рӕстӕг куы уӕд иуӕй-иутӕ мӕ усы иуӕй-иутӕ сты ӕмбӕлттӕ мӕ мӕнӕн усы иуӕй-иутӕ не сты фӕлӕ мӕнӕн сты бирӕ мӕ хуысӕн стыр бузныг. Дӕхи мидӕг цы миниуӕг нӕ уарзыс? Тынг куыд ӕввахс исын алцыдӕр мӕ зӕрдӕмӕ. Мӕ райдом байдон истерикӕ кӕнын райдом, мӕхимидӕг цыдӕр хъуыдытӕ зонынӕй мӕ бон у саразджынӕнӕй. Мӕн афтӕ, ой, ой, джинис дзӕбӕх алцыдӕр. Фӕлӕ райдом байдайын тыхсын олсӕй тыххӕй дӕр. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, адӕймаг нервтӕ, нервтӕй адӕймаг уӕдӕ Вӕййын байдайы ноджы афтӕ мӕ кӕимӕдӕр ныхас кӕныс мӕ дын куыддӕр афтӕ стӕр ныхас дын загъта мӕ дӕм хъыг фӕкаст, уӕд мӕхимӕ ныккӕсын байдайын, мӕхимӕ ныхъхъусын байдайын, райдом байдайын, нерв кӕнын. Мӕ мӕмӕ гӕсгӕ уый тынг ӕвзӕр у. Гыццыл хъуамӕ сордмӕ ӕнцон састӕй дӕр кӕсой, куыд ӕй зӕгъон. Мама мын уый куы нӕ уайд, уӕд фӕлӕ йыл кусын. Фӕсивӕдӕн дӕ цы уынаффӕ фӕнды раттын? Цы мӕ фӕнды, цы уынаффӕ мӕ фӕнды раттын? Сӕрут абоны бонӕй, абон цы у, афтӕ. Фыццагӕй-фыццагдӕр у нӕниздзинад, хъахъхъӕнут ӕй. Уарзут уӕхи. Уый мӕ содӕймаг йӕхи нӕ уарзы. Ды дӕхи куы нӕ уарзай, мӕн афтӕ куы зӕгъай, уарзын дӕ, дӕ борынджени. Пшеяр. Нӕ, адӕймаг йӕхи хъуамӕ уарза фыццагдӕр. Хъуамӕ уарза йӕ бинонты. Фӕлӕ уыцы уарзондзинад хъуамӕ уа сыгъдӕг. Алы хатт дӕр уӕ зӕрдӕйы дарут сыгъдӕгдзинад. Уый тыххӕй ма нӕ ӕз афтӕ фӕзурын байдайын. Ме мбӕлттӕ дӕр мӕм райдан байдайынц. Райдан байдайынц, де раныхӕстӕ стӕртӕ, нӕ раныхас. Сӕр диссаг у, абон сӕудженис. Мӕнӕ иу минут фӕстӕ сӕр сӕудженис, уый ничи зоны. Мӕнӕн мӕ хъуыды у афтӕ, ӕз ацы сырд хъуамӕ афтӕ расӕрон, мӕ расӕрон, цӕмӕй мӕнӕн мӕ фӕсфӕд иу адӕймаг дӕр афтӕ ма зӕгъа, мӕ уый мӕнӕ афтӕ уыди, мӕ ӕвзӕрдзинад сарӕзта, мӕнӕ. Мӕ бон цы у йӕ хорздзинад, уый хъуамӕ тауын. Мӕ алкӕй дӕр мӕ бон уыцы хорздзинад тауын у. Кӕмӕндӕр, чидӕр сомбон дӕр нӕ зонын, кӕмдӕр Госдумайы куса, мӕм ӕхсӕва. Чидӕр кӕмӕндӕр йӕ бон у мӕ кафгӕ кӕна, мӕ мӕнӕ мӕнӕ мах куыд вӕм концерттӕ, вӕм байдайӕм благотворительный концерттӕ мӕ с удовольствием сразу вӕм байдайӕм. Уый тыххӕй мӕ цы хъуыддаг уарзын, уыцы хъуыддагӕй ма адӕмӕн дӕр ӕххуыс кӕнын. Сӕмӕнӕй дзурын, уӕ бон цы у, уый сыгъдӕгзӕрдӕ адӕмыл тауд. Милена, кӕд дӕ ӕфсӕрмы кӕнӕм, уӕддӕр иу хатт нын куы азарис. Ӕз дӕр тынг ӕфсӕрмы кӕнын. Фӕлӕ азарджынӕн, иу куплетон азарджынӕн, ӕчигӕн мӕнӕ ӕгзорӕг. Куыддӕр мӕн афтӕ мӕхимӕ дӕр тынг ввахсӕй айстон, куыддӕр мӕ зӕрдӕмӕ. Хъавыдтӕн сӕрынӕн ӕдӕуӕй, фӕлӕ Басыгъди зӕрдӕ йӕхигъӕдӕй мӕнӕн. Иу чызг нӕ дӕ уарзын Хуыцау, хуыссы, ӕрмӕст ма иунӕгӕй стъалыты фӕрсы. Зӕгъут ма мын, ӕз куыд ӕрлӕгъз кӕнон мӕ рыст, мӕ уарзт куыд амарон, сӕр та кӕд банкъарон, мӕ хъуыдытӕ ӕрмӕстдӕр йемӕ сты баст, ӕмӕ мӕ зӕрдӕ тардӕгыл у фаст. Зон, мӕ уд кӕй уарзы дӕу, дӕумӕ тырны, алы бон йе уал азы дӕу агуры. Уарзондзинад хъазӕн нӕу, бамбарӕй дӕ зӕрдӕ тоны, бафӕллад раст нал уромы. Зӕгъ-ма мын дӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ, куыд ацыдис уӕ фембӕлд Миленаимӕ? Иттӕг хорз. Мӕнӕн тынг фӕцыдис мӕ зӕрдӕмӕ, кӕй мӕ нын азарыдис. Милена уын цы уынаффӕ бакодта? Мӕнӕн бауынаффӕ кодта царды нӕ кӕрӕдзи уарзӕм, ирон адӕм иумӕ уой ӕмӕ дарддӕр нӕ Ирыстоны фӕндиаг цы хорз уа, уый ууыл тох кӕнӕм. Зӕгъ-ма мын, Миленаимӕ фембӕлдӕй дӕхицӕн цы систай пайдайӕ? Райстон дзӕбӕй ӕмӕ хъуамӕ уӕм сыгъдӕгзӕрдӕ, кӕрӕдзийӕн ӕххуыс кӕнӕм, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕмӕ рухс тауӕм, цӕмӕй нӕ Ирыстон размӕ цӕуа. Милена, куыд ацыдис дӕ фембӕлд сывӕллӕттимӕ? Тынг дзӕбӕх. Тыхстӕн, куы рхъусӕй мӕ зӕрдӕбон дӕр ӕй загътон, фӕлӕ сывӕллӕттӕ куы федтон, сӕ сӕстынгос дӕр, сӕ фарсы сӕхӕдӕг ноджы тынгдӕр тыхстысты. Фӕлӕ нын тынг хъарм ӕхсадис нӕ фембӕлд. Стыр бузныг, стыр бузныг сӕ ныййарджытӕн, стыр бузныг сӕ ахуыргӕнджытӕн ахӕм рӕсугъд дзӕбӕх кӕстӕртӕн. Бестауты Анастасия. Мила. Ӕз дӕр дис кӕнын. Ноджыдӕр размӕ кӕна. Которого капельно непривычно.